Pwsi Meri Mew ble gollais ti dyflew, wrth gario tân I dy modryb sian drwy'r eira mawr a'r rhew. Dyna un hwyanger ddenfog am gathod da ni gyd wedi glywed. Mae'n debyg fod y cathod yma wedi ysbrydoli ambell I lenor a cherddor dros y blynyddoedd. Ond maen nhw hefyd yn dod â lot fawr o fwynhad I fywydau nifer o bobl, fel gysi glywed gan un ddynes o Ben y Groes, sydd wedi mopio dros ei phen a'i chlystiau efo Seren, Maria, Ozzy a Margarita. Wel, ydych chi'n gathod o'ch clystiau i'ch traed? Wel, odw a hefyd yn gwisgo miaw drwyau, a watch a lot o bwsys hefyd. Wel, ddau yn gwneud rhywbeth o statement, bob tro ddau'n gwisgo yn bendant. Fel bod pawb yn gwybod yn ddigon syniol pwy neu be yn y byd dwi'n caru. Ers cyn co, dwi jyst yn caru cathod. Roedd mam yn caru cathod, I mam hyd yn caru cathod. Fe fesaf yn y teulu a hefyd oedd gyfi gath pan o'n i'n blentyn, mitsiodd I henw. A hi oedd cariad mawr y mywyd. Rwy ddim wedi bod yn ddyf iaw. Ddim ers pan o'n i'n 8 oed. A felly fyddai, dy fi wastod gathod yn gwmni fi. Felly, pa fath o gysur mae'r cathod mae'n rhoi I chi? Darwch rhyw enghraifft I ni? Canu grwndi, maen nhw'n dod ato I ar yng nghôl ag eistedd llonydd a canu grwndi a wedyn fydd yna'n fwytho a prrr, prrr. Mae fel music Inglista. A maen nhw'n gweud hefyd bod hynna'n therapeutig, bod mwytho cath yn gostwng pwysydd y gwad yn esmwytho rhywun, felly mae rhaid bod fi'n gwneud rhywbeth yn iawn. A fi ydych chi, Helen, yn gwybod yn gallu siarad 7 o ieithoedd gwahanol. A nid Cymraeg, ydych chi'n siarad efo cathod yma, nac chi? Groeg bob tro. Mamiaeth yn plentyndod yn fwriadol oherwydd ers fi golli mam, mae rhaid I fi barhau siarad Groeg yn feunyddiol. A wedyn mae'r pwsys ar gael, felly Groeg dwi'n siarad yn nhw. A wedyn dda'n gweud wrth y byd ar fetws fod yng nghathod yn mewian mewn Groeg. A be am fiaweg? Di'n iaith sy'n bodoli, Helen? Wel, ambell I dro, ddau ni dynwared nos sy'n nhw'n mewian yn rhyfedd, ond ddau yn sylwi ar wahanol fath o miaw I olygu gwahanol bethau hefyd, gwahanol dafodieithoedd. Mae Margarita, mae mewian miaw fel na. Sy'n beth rhaid ddonio, rhaid gwyrcu. A wedyn mae Seren fel miaw, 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 ni stop. Ozzy'n tueddu fod fel yn fwy sgwrsiol, os yw'n fwy bwriadus. A Maria, fysa hi mewian fel cath fach o hyd. Llais maen, fel na. Ia, miaweg, pwy fasa'n meddwl. Ond mae Helen yn gwybod yn union sydd I drin y cathod yma, a mae ganddi ffordd eitha unigryw, ond effeithiol iawn o ddenu'r cathod. Lle mae nhw, dwch? Ydyn nhw'n ymateb I chi pan ydych chi'n bron iawn yn canu hynny nhw? Fel rheol ma nhw. Sbeito fi ma nhw nawr. Lle bod ti ofn y camera chi? Margarita! Mae eisiau dipyn o lais yn neud hyn, Yndi, am o'n I, ma' nhw reit cute a hefyd yn ffotogenic iawn, fel nes I ddarganfod. Wrth ofyn I rai fy ffrindiau ar Facebook am luniau o'i cathod, wel, dyma oedd yr ymateb. Ac I berson di-gath fel fi, mae rhaid I fi ddeud, mae'r lluniau yma yn miaw-tastic. A ydych chi'n echmygu bywyd heb gath? So ddim yn bywyd. So ddim yn bywyd. Mae rhaid I fi fod y cathod.